Sha, wallahi, ngapvo wanawashe pvoko wao ndo wakohambiye mdrume, wo mdrume ha, karadhi ba izo kazirendwa. Be mwana mshe hangu lolwa. Ami ndjalahwa, ndjambiwa, karadhi. Be idjo parwa na ibundami. Reka ulahwa, reka kudjalahwa, mdru kadolahwa eza hahe, karadhi. Waka utsanganyika kwadjanambiya, waka ufanya enveloppe tsidji kwadjanilaha. Emngapvo wandru washe pvoko wambiya, karadhi uhe ntsomani uwo. Eka wahambia kwadjambi babo, edjo parwa na ibu tsinda wawe tsi nami pvangu, amdjambilwa katsi huziya, karadhi. Amdjambilwa kamida mina umenyeleya imdru mwana mshe waho. Amdjambilwa kamida na uzila mdzadze karadhi, we wapvemba hindru be yotsi ndjema. Wallahi ngapvo wanawashe pvoko udo tabiha ze roho djao, udo ambiwa ndroma hao, sho ndroma hao masikini. Izo ze côté pia ngizo, Mwenyezi Mungu na rauni, yarihifadhi, yarinike za heri. Fundi, na ripvezere ndzatru, esheleze minute no wakati, izo mdzadze hatru Khadija, hambiya mtrume ukana, harimwa ze swifa ndjema zahaho. Niko uhwandza, niko udjibwa niwe, basi ya mwando, إنك لتصل الرحم, we handze famiyi yahaho, na usaidiye famiyi yahaho. Na mumtiniye mdzadze Khadija, j'aime spécial, bo watukufu. Numéro 2. Bo fundi, pvanu ngasari mwete mu toujours wala ndjatrawa, bo watukufu. Numéro 2. Mdzadze Khadija ngwambiye mtrume ka, وتصدق الحديث. Eya pvili, we mwamba kweli. We kudjwamba ndrabo. We hamba kweli. Ngawena, alhamdulillah. Kutsina, alhamdulillah. We tswamba ze kweli. Mi uhwandza, hauka we hamba kweli. Ye swifa ya pvili, mdzadze hatru Khadija ye handza mtrume, hauka ye hamba za kweli. Haizo yo miongoni mwa ze ndrongoo muhimu, mdru yatsoka mdru wa kweli. Mdru yatsambe ngamdjo uwashiya nyumba, nawe kuna kaushinda. Tswamba mi ntsina, basi. Alhamdulillah. Wallahi wanawashe na wanaume, eka waelewana, haina mdru ngudjuwe mwananyoka, mdru mangu ngena au katsina. Wandru tsodjula. Mdru kamba ndrabo. Uka izo ndrabo izo zo tsomenya. Mdru yadjamba mi ntsina, na pvale mdru mshe ngudjo kaye konti ya hungiona. Apvo basi, ze ndrongoo zo tsodjomani. Mdzadze hatru Khadija hambiya mtrume, mi uhwandza hauka we tswamba ze kweli. Haizo mdru na tsoka ze kweli, tswamba ze kweli. Utsambe ushi, mi ntsina, e mdru mshe yadja parisa pvala ngawena. Apvo yo tsomenya. Mi ngamina, e mdru mshe yadja undru pvala kutsina. Haparwa na ibu. Na pvale ka hwamba ze kweli uka kutsina, hadjo ndja ende yaone famiyi ya pare, hadjo ndja wamwazime, ili mtsiparwa na ibu. Sha ngo tsamba ngamina. Halindi hata wo mtsango kadja tsanga. Halindi hata haparwa na ibu. Haizo, وتصدق الحديث. Hamba Muhammadi, indrongoo ya pvili niko uhwandza, hauka we mwamba kweli. Mdru tswamba ze kweli. Basi. Ye mdru mshe ya nerveux he tsabu mwamba ze kweli. Mi ntsina ushinda ze ndrongoo izo. Apva ntsikandza 5000, ntsina ushinda bo mdru mshe hangu. Tswamba ze kweli. Utsambi pvanu mdjoka uhuliya batima, pvanu mdjoka uhuliya arudhi. Hatsolinda pvala hata haundru zila ndrabo. Basi, ila, hatsoundra ula ushi na batima izo, mdru tswamba ze kweli. Mi masikini. Ye yapvo kutsina mna riali, ngamina 200, harimwa e compte, sha mwandzo ndje nrumiye. Ba, yadisi isabu. Ngamina 200, sha mwandzo ndje nrumiye. Ba. Tswamba ze kweli, utsiheze ndini wala ndini, tsohamba ze kweli. Mdru atsipvire hundru adji, hata ushi, bo watukufu, wa heri, wa imani. Tswamba ze kweli. Sha utsambe kutsina, na pvala ngodjo ke mdru mshe ngena ye numéro yahaho yahe compte, yende yangaliye parise mapesa, kutsina kapvo husa umenye. Ye pvanu nguni bwanda zizo. Ngono ngamina harimwa problème, ye mapesa yanu ngayo pvanu, yapvo iyo tsi ndjema. Tsomwamba ze kweli, harimwa e compte ngapvo mapesa pvala, sha yala ngawe na hazi, au yala ya wandru. Mwambe ze kweli, be. Haizo mdzadze hatru Khadija ba, mi uhwandza bo mtrume, hauka we tswamba ze kweli. Direct, we kudo ka compliqué, utswamba ze kweli. Alhamdulillah. Numéro 3. Fundi na rendza hatru, esheleze minute, na rendza hatru. Numéro 3. Na rendza hatru ze habari bo watukufu rindjiyo harimwa ye numéro 3 hukana ye za mazinu ngamdjuwao ka ze ndrabo zo uka zindji hako Mwenyezi Mungu na rihifadhi uka ze ndrabo zo uka zindji hako ho malahoni haina mndru yetso wamba mba ndrabo, wandru warende ha mtruzi wa ndrabo na ushi, haina mndru yetso tunga mba ushi, mndru yadjuha hatungu mba ushi, e mndru mshe hambiye mndru mme para kila ushi, pvahe mndru mme ngulalo hamwambiya para kila ushi, mndru tsolinda hata ye pvala ila arudhi wamba ngoni huleyo. Mndru tsolinda. Ye pvala ila ngiyo ndaho basi. Ye pvala ila 1000 euros wamba ngoni pvo. Ye pvala raha kudjalipvo, ye kudjambe ko mwezi ufungo djoka unika 1000 euros. Ye pvala ila 500 euros. Yaani mndru tsotunga papara. Ye pvala ila 500 euros wanambiyo ka, ye fin du mois. Djoka, ye pvala ngeda. Ye pvala uka unambiya nrende. Uwayo, tetsu dja, unike promesse ya ushi. Mdjodo nisamihi, shele watukufu. Mdjodo nisamihi, shele ntswandzani, lali. mdjo sabi. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Bo fuendelea sheleza ze minutes izo. Ye ndrongo ya pvili, mdzadze hatru ya Khadija, ili ridjo hendelea ze minutes djaisa. Mdzadze hatru Khadija, e ya pvili, hambiya mtrume, ukana, mi uhwandza, hauka we tswamba ze kweli, we kudwe dji compliqué, we tswamba ze kweli, alhamdulillah. Wa tasduqul hadith. Numéro 3, hambiya mtrume ukana, e ya raru niko uhwandza, wa tahmilul kalla. Wa tahmilul kalla, iyo nde ya pvili, nde ya raru niko uhwandza. Hamba ndrini, wa tahmilul kalla. Yani wewe, we usaidiya wandru, we ufanya haina zofanya, no uedi mwananyaho. We mndru wa roho nkuu. We udjuwa ngawe na problème, hurenge mna riali ulona ili usauve mwananyaho, na pvala ngawe na problème. We urwaya ze tabu zahe wananyaho. We urwaya ezahe mabani haho. Wo mndru mme wa kweli. Khadija ba mi uhwandza hauka, we mndru boko, ani we kuri urwaya. Ila ko ye kari urwaya. Heni za hadja, hoda honi, we urwaya. Même kutsina sha uhandza woneso ka we mwanamme. We kuri uka ngondjo harimwa dene, no usauve mdrumshe waho. We kuri uka ngamparo pvanu, no nafanya, no usauve mwana waho. We kuri. We handza usaidiye ulo na tabu. We wona mndru tsola, we uwona uka mi ntsina, we urésiste ulale na ndzaya, no usaidiye mndru wadje. Hambi swifa iyo ya raru yo ngawe nayo. Tahmilul kalla. Ngawe nayo. Iyo swifa ya raru, pvoko Khadija yehandza mtrume hiyo. Na we swifa iyo, wanaume wendji kwatsina iyo tsena nde zama zinu. Maskini. Wanaume wendji kwatsina iyo. Ya uka mndru ya préféré ya souffre, no ya sauve mdrumshe. Ya souffre, no ya sauve mwana. Ya souffre, no ya sauve mndru wa famille. Ya souffre, ya sauve bani hahe. Yo malaho mendji yo difa. Wanaume wendji yo ndrongo yo kwatsina iyo. Uka hari ngu résiste yaone problème no yado saidiya wandru. Iyo ngwawo washashi. Uka mndru nge maskini na pvo ngudo saidiya wandru. Au contraire ka uzifanya ngodjo ne hadaba. Lila daba. Arende. Dorenge mapesa leba wandru. Ha? Ntsi daba. Yatsuka waha nyumba. Ahulwa na magari. Adi hunu na wandru wadjifanya na roho ndjema. Tsi wahadalizi malaba. Ari pvala ka utowa swadaka. Pvala ari mdzadze ula ngudo towa swadaka. Epvanu ngena ndri. Udo shadisi. Pvanu ngena ndri. Hata towa swadaka. Pvala ka utsi mwono ka upveha 200 euros. Hari za musadaka. Hari 200 euros ka usaida msi. Ye, wandru wanu wandzo djitrini ya mama mapompi na kwatsina. Yatsuze karenge mna riali wo hahulumba ntso ole hali. Yatsuka handisa mba brique. Ya baba hatsi djudje. Yani, mndru pvoko ye handza usaidiya ndrongo ndjema. Ye zama zinu, ngodjo dezwa urendwa kaseti. Ye zama za mtrume, ngoswifiwa. Khadija nguswifu mtrume ka we uswibiriya, uone tabu, no usauve mndru wadje. We urésiste, izo mi uhwandza. Basi eza marilo nizo, eka ngawe mndru eke liyo, bahe mdrumshe ngudjo utsesheya. Mdrumshe ngudjo na mawe daba hulatse kaseti. Hawe ka mwanamshe ngawe ne swifa iyo, uka we handza usouffre, no usauve mndru wadje atsione tabu, ha Mnyezi Mungu, basi mdrume ngudjo na mawe kaseti. Ngudjo na mawe daba swafi. Ngudjo hambia, pvanu amba uredeze ila 500 euros. Apva ka ndrongo za msihiri na madrasa tsitowa ye 300. Ntsi do daba. Ndeze tabu zilo dahoni hunu ne ndrini. Ari pvala na imani. Inu imani hindri. Yoka utabihe na uka na mapesa. Ari badi ndizo rambiwa Mnyezi Mungu amba, "ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة." Yende Qur'an. Wo uka na problème wa résiste zahawo, no wasaidiye mwananyawo mndru wadje. Yo nde Qur'an ile hamba, iyo tsi tungu. "ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة." Yo nde Qur'an. Wo urésiste ze problème zahawo. Walala nizo, wasubiri dahoni nizo, no wasaidiye mndru wadje, na pvala ngwawo na besoin wo pvao. Sha wamba ka asha nisaidiye mwana maisila, asha nisaidiye za Mungu za kheri. Haizo dje, haizo, yapvo ezama zinu, yezama zinu, wallahi. Yani yo nde contraire. Khadija ngwandzo mtrume, he swifa iyo tsena. Sisi, basi mndru adjo yengwa, eka ngena yo swifa iyo. Ye mdrume ngudjo hutsesheya, ya urende kaseti, ya urende daba. Le daba. Ndarenge 100 euros ya kamila do, ari pvala ka utowa swadaka. Wamba urende, ari ngapvo mndru yaka mwade yaka upashiya, halafu tsitsanga 100 euros ili yapvahiziwa. Na mwishe wo katsina famille. Wayo kati kote ngudjo she mndru madji ko centre. Ye wo katsina famille. Wanu udondza udo hadaya wandru, kati ngodjo she hadisi. Ipvanu wanu warende, katsango ndeshiye. Ipvanu wanu warende. Ipvanu wambilwa karidjeri dofanya hazi rewanika. Ipvanu wewe kutsudjuwa kauda honi ngasina problème. Ipvanu kwatsina wandru. Ipvanu mpaka utsondo towa. Ipvanu we kutsina akili. Ipvanu ulatse kaseti. Mdrume kudjo wona dada hata. Badala ukaya djibiwe. Yafanye dje mdzadze Khadija. Ngudjo utsesha wone daba. Haweka mdrume nde yazifanya, e mdrumshe ngudjo tsesha mdru wone mdru daba. Ipvanu kudjaona kabla randi samba nyumba rakedjesa, kudjaona kabla congélateur imenyeha, ukaurenga 500 euros za kamili wende wasaidiye ndrongo za dini. Hayi, yapvo tsilatsa pvo nasaidiya ndrongo za dini. Yapvo mi ndjalatsa. Badi rirumia mendji rahana 500 euros, rirumia mendji rahana 300 euros. No, kutsudo fikiri hata. Ndjafikiri djani. Pvona uninka 400. Narenga 200 nasaidiya hule. Yapvo tso utowa swadaka ya 200 za kamili. Hayi, yapvo tsi uninka 400. Hayi, sha 200 euros ya umendji. Yaani za Mungu tsena. Pvanu kutsi mwema. Pvanu tsi kwambiya ka umenye akili. Pvanu ulatse kaseti. Bof, narenza. Wallahi na. Zindrongo izo ngizo, wallahi. Izo ntsu amba bêtise, wala ntsu amba mzaha. Izo ngizo. Na pvala harimwa ukumbi, hende hatowa 1000 euros, ye mashuhuli hatowa 5000 euros. Tsapvo mba ndrongo ye utsosove mwananyaho, Islamu tabiho, ulo mwade, au msire madrasa, yapvo basi wotsodjo rende ha cinéma, kaseti, urendwa daba. Pvahiyo nde contraire mdzadze Khadija, hambiya mtrume uka mi uhwandza, hauka we kuri urwaya, we urwaya ye mabaya yaho wandru, no usove mwananyaho, we ulala na ndzaya, no usaidiye mrwadji, subhanallah lazim. Narenza tu numéro 3. Narenza tu oharimwa e numéro 4. Habe ndini wa taksibul madum. E yane, haina yarantsiwa utsunikwa valeur, yaani udharauliwa, we ufanya hata umtukuze. Umnike mba hindru. We kubuliya mo mndru yadharaulwa. Allah, taksibul madum. Ya salam. Mndru ikao hadiwazilwa katsina mba mndru, hatsindziha twamaya, uka e baba nungu djo kenda hedjidje. Basi we uhenda humwiniliya mndru wa maduo, na pvala kadja harantsiwa. Mndru ulo mwade, utsina mba mndru ya humba hizende yapvone, we kuri hwenda warenge dhwamana yo uifanye, umsaidiye, utsahe wandru wamsaidiye. Yo we kuri. Na pvala nge wena problème odahoni. Namwishe swifa ndjema tsizo. Namwishe swifa ndjema tsizo. Mdzadze hatru Khadija yandza wo mtrume heze swifa izo, ka mtrume yena ze swifa izo. Allahumma salli. Mtrume, namumswali mtrume. Namumswali mumtine ndjema spécial. Mtrume yena ze swifa izo. Ye kari. Haina mndru yadiwazilwa utsina mba mndru yehenda harenge. Ye kari. Pvanu ngapvo mdzadze tsuwo nge mwade hata katsunda mba mndru yamsaidiya. Bahi ye kari. Na pvala katsina hata 1 euro. Sha ye kari urenge garantie ne dhwamana. Na mdje ba ngaridjo usaidiya mdzadze we. Iyo ngawe nende, ntsina. Sha inshallah ngaridjo paro wananyasi. Hapare mwandzani. Mtrume akatila kuparo mwandzani. Ndzo, ewe we ndzo. Sababu mdzadze we yibile saidiwa. Hata wemba bilo nyote ba, wamsaidiya. Habe mtrume ye kari, mndru yarantsiwa utsina wandru, basi mtrume ye kari. Ye urenge dhwamana iyo. Basi ye swifa iyo tsena, iyo kaitsabaha, badi washashi ndo waloniyo. Ye zama rilo nizo zinu, haina utsina mapesa, utsina wandru, apvo basi. Ngudjo fano wade wahahe, bade kahundru mawali wa Mnyezi Mungu wamsove. Ye zama zinu, eka kutsina fami na mali, apvo basi ngotsodharaulwa ho mdjini, hone hatsi hindru, wandru hama nda wanu wa urenge swifa ya mtrume iyo, uka, wallahi al-azim, wahama, wandru hama mtrume, ze swifa izo, izo kwatsinizo. Ze swifa ndjema izo ye zama zinu wao washashi. Msubutini zambe uka ngwao washashi, washashi. Kamdjo nambiya ka c'est vrai, c'est pas vrai. Wandru pvokao wo utunda, owatsona wandru. Uke mdzadze ula katsina mba hindru, katsina wandru, narudi msaidiya mba hindru hila. Ye mbaye wola wola mndru wa dini wa heri, no kadja paro enda hedji, narangaliye ri msaidiye nde hedji. Basi wandru wo ngwao rari harimwa e dunia inu. Uparise wandru wado hafiliha na wala watsona mwaye, watsona wandru, uka wado wasaidiya mba hindru, au wasaidiye unono, sha pvo maskini, ye usaidiwa hapashiya, wola nde tajiri, nde wondo hapvaheziwa. Hata msaada wa gondzi, ola masikini utsuhona mendru ya hala, pvala hata kadjeshelewa ya pveshwa emba baribari ya gondzi ila, sha pvala maministri wa kamili wasa wanyese emba gondzi ila, watoka harimwa embe za magari wendzawo, pvala pvwadja mbe za mapomu ho mdjini, wandru wasa wanyisa, pvala ho mdjini pvwadja ntrende, ye mababa kone manotablu wasa wanyisa warenge, o wababa warenge, e majeni warenge, wala watsona wandru, wasa warantsiwa. Wala mbo maadum, wandru warantsiwa watsona mbe za wandru, wandru kwatsina haja nawo, watso warantsi, wafe na ndzaya, wafe no uwade, yalale no uwade wahe pvala, kapvatsi wandru wadjo udjuha wende wahafilihe no uwade wahe ula, subhanallah azim. Izo yo numéro ya nne, ikao ngarisikitihao. Uka harimwa endola ya mdzadze hatru Khadija, miongoni mwa ze ndrongoo Khadija amba ye handza mtrume, nde ze ndrongoo zinu, zikana mtrume. Na izo apvasa ngizo rari, subhanallah. Bo funa rendza tu eya nne, eya tsanu, ili ridjo utimizi, raha ze miniti zidjahisa, ni wahina ni mba ndrongoo ya mtrume, pvo yasa yalolwa, ni wahina ni mba ndrongoo ndzima, raha o wakati wedjenda wahisa bo watukufu, hauka ze ndrongoo ngapvo secret zindji zidjawa pvasa. Sha na mwandzo ntimize ze ndrongoo sita zindandzi. Iyo nde numéro 4. Apva ngamdjo harimwa numéro 5. Raha nidjambe 5, namnisamihi. Namnisamihi bo watukufu. Ngono, pvo ravumbuwa ukana. Yo mna exemple mtiti. Uka o wababa, no wadzadze waho watoto wasoma we Kur'ani waho musabaka. Waonesa we Komori uka inu ntsi ya Kur'ani. Ilo wana hatru wake wa Kur'ani na dini, pvo ramba ngaridjo kandza ritowe mapesa ripve ho wadzadze hawo hedji. Ngapvo wandru wamba bado wandru wanu djikaza. Ngamtowe mapesa hanyu na pvo wababa hanyu ngo yapvo kwadjenda. Ai, yapvo mdzadze wo yatsona mwaye yapveha mdzadze ahe. Ye koko wo ikatsina mwaye yapveha mdzadze ahe. Ah, hatowa 100 euros. Pvangu tsitowa 100 euros. Wo yatowa 200. Ritsanganya rifanya 2000 euros, 3000 euros. Ripveha mndru mdzadze hedji. Yasomesa mwana Kur'ani. Yaza mwana wa Kur'ani. Hata ya représenter ntsi ya Komori harimwa Kur'ani. Harimwa dunia. Ne ze télé. Ne majournal. Yahe Kur'ani. O wana hatru ili washenkeze. Ye wala tsi nda wala rambilwa ridira warenge. Ye mdzadze ulo masikini. Utsina mali zenda hedji. Utsina ndrongoo. Eh? Ye tsi nda ila mtrume yaka ufanya. Yende yangale wola yastahiki na pvo katsina ze mwaye. Ye tsi nda ila taksibul maalumu. Mndru yarantsiwa utsina ndrongoo, no hafanye zahe. Hasomese mwana hahe. Hamsomesa Kur'ani. Hata hadja ngusomo. Ye mndru Amadu wopvo yatsona ritsimbehe hedji. Ritsimbehe hedji si ridjo ushinda ratsanga ze 100 euros ne za 100 euros rambeha. Ye yapvo djo kahumbeha ndo. Tsi ndasi, iyo tsi nda ila za mtrume zila, iyo tsi nda zila zivumbulwao, wo ndo usilamu uvumbulwao. Yo ndo usilamu uvumbulwao, uka ngapvo mndru koko ho mdjini, katsina mba mndru ushinda mbeho hedji, na pvo ye mndru wa dini, ye handza dini, yo nde vumbulwao, rende, Muislamu adjuka, ye koko la rifanye, ola katsina mba mndru ushinda mbehe Maka, ola ngapvo ngena wana sha uko kana haja, au ngena fami sha uko mbeha, na pvo ye mndru wa dini, ye mndru ulo pvala utabiho, na ridjuhe rende rambehe. Yo nde vumbulwao. Uka ngo wendo wasaidiye mndru adji yarantsiwa, naye hastahiki, sha ndo ka katsina mali, katsina wandru wamtolea, katsina wamfanyiliao, au ngena wandru sha katsina haja, yo ndiyo ivumbulwao bo watukufu. Iyo nde ivumbulwao bo watukufu wa imani. Sha tsi ndo ka pvo mndru atsodjifanya yeye, eka tsi mdzadze mndru apvo mndru kana utowa, ai, ye wa taksibul maalumu yotse. Eka mndru katsupveha mdzadze hapvo kana utowa, ai, eka mndru katsupveha mbaba hapvo kana utowa, ai, yapvo dje. Wotso dawa wedje, ye yinu we kudji mtrume yakofanya taksibul maalumu, wanu warantsiwa watsona wandru tsena, we kudji wafanyila mbapvi tsena. We kudji wasaidia. Ai, yapvo mpaka eka kutsufanya wewe wakena ukiri. Mbaba fulani mo mdjini, katsina mba wandru, au ngena wandru, e nyumba henge vudjao, kapvatsi mba ndrongoo, ye we kudji utowa 20 euros la towa 100 euros, mwawashiye mdzadze ula mba nyumba lala. Amina pvo ntso washa mdzadze hangu, ndjadjo enda nawashiye mndru adji. Ai. Ye wa taksibul maalumu. Eza ho mbali no hanyu. Eza ho ummati tsena zo mbali bo watukufu. Eza ho umma izo zindru adji. Izo, yapvo iyo nde namna ya usilamu. Iyo nde namna ya usilamu. E yapvo watukufu lazima rifanye keliyo. Tsi ndo ka pvo mi ngamina, eka ndjafanyilwa hatru, pvo ntsina ufanyila mndru adji la. Mdzadze hatru Khadija, hamba mi uhwandza hauka. We handza wala tsena watsona wandru, sha we kuwarantsi. We handza udjuwe namna waliyo, wasaidiye, warende tsi, ili namna iyo. Haya, apvasa inu eri darasa exemple, ili ripveze rendza hatru bo watukufu. Ye motro ola yahifadhwi Kur'ani mo mdjini mdji wa yezi. Hahifadhwi Kur'ani. Hahifadhwi Kur'ani, ngena 7 ans. E mwanashe wahe ngena 5 ans, hahifadhwi juzu 20. E yapvo mndru hama nduwo, mbaba hahe na mdzadze hahe wa Kur'ani wende hata wamfanye keliyo. E yapvo sisi karende riwarenge riwapveha Maka. E yapvo mndru kudjamba, ipvanu linu pvwapvwa, i mapesa ya, ngwandzo rifanye. Wala wastahiki watsimiliwa he Kur'ani. Ika renderiwa washiya nyumba uhao. Ye pvanu ye mapesa wanga mwendo mwalatse, ngaruma masikini walo hunu watsuula mba hindru. Halafu wala waswibiriya, waresiste, wasomese wana hawo Kur'ani, wawadundze Kur'ani, wao watsende tsena wahimilwa pvao. Watsihimilwa pvao tsena. Aritsi wafanyile ndrongo, aritsi wafanyile geste. Madama ye mwana hahe kadjenda heza madjimbo. Madama ye mwana hahe kadjaka henda mbiyo ya rampira. Ya hunyi, pvotsotolwa budget ya wandru wenda rampira. Pvotsotolwa budget wende ware mpira Kenya, ware mpira Marekani. Halafu ye motro wahe Kur'ani, ohao, wo kwanikwa budget. Ko, ani, wotsorantsiwa, maalumu, basi wotsorantsiwa. Madama wotsi mndru mra mpira, wo. Madama wotsi mndru mra mpira. Madama wotsi